Hetna Belap Kuki Channel veho jouse nabonun avelin nikho pha. Tuni hin Washington khopia pansa United States think tank khat in China in Taiwan honama lah ding agot le ichan dinmun ahin phah ding ham ti asuidoh dan u ana vekhom kit u hite. Achesa nikho phabep masang jep chun United States Washington khopia pansa tahsan thei tah think tank CSIS tia kihe Center for Strategic and International Studies hon 24 val jen War Games simulation ana bolnauva China, United States, Taiwan le apanpi gam hon kidouna ahin nei khah u le khonunga thilsoh ding dan sodohna ana nei jun ahi. Hiche asodoh dungjui u chun gal hi ahung um tahbeh le China, United States le Taiwan in manna tampi anei diu. Ajona le China in Taiwan alah jou deh lou ding u hinla Taiwan chu khogem nung bang hiding ahi tin ana phongdoh un ahi. Athu chamkima ilut masang un lungset tah in channel hi subscribe bol nailou nahile ana bol teijin chule ave jousen ibol thei chan u like, share le comment ana bol tei ute. Ina het jingsa bang uvin Taiwan jeh a United States le China hung kidin tena hi ahung sot lheh tan ahi. China in Taiwan hi China gamsung mong ahi, iham tia khonam ngaichat ahi jongle man jeng ding ti chana panga ahi. Alangkhat a United States in One China Policy apom dan in um jeng jongle iham tia China in Taiwan khonama lah dinga ahin bulu khah le Taiwan gam huhna dinga tha le jung apat dinga Taiwan huh dinga kitepna ana nei kit u chu ahi. Hiti ho jouse jeh a chu nikhat le United States le China hi Taiwan chungthu jeh a gal le tol a hung kidou tei lhon ding. Hiche kidouna chu ahung soh khah le Japan, South Korea le adang dang ho jong hung pang phatei diu dinmun a um jeh in United States think tank Center for Strategic and International Studies tia kihe hon War Games simulation vel phachompi ana bolnauva kona mudoh thei point nga ho achomlam tah in ana veu hite. Hiche masang chun achomlam tah a sei dingin mi tampin iti gal kisat nailouva gal jou ding kihedoh thei ding ham tia lungdong jong i um diu ahi. Hinlah hiche War Games simulation ti hetbei lampin a sei dingin achesa kum jabi tamtah sunga galpi gallen ana kisat ding tengle hiche gal toh kimatna pan iti lah a gal chu jo a um ding ham ti kholgilna, sutgilna ana nei u chu tulai vannoi khantou dungjuia lam chom chom a hetgilna nei hon computer thahatna mangcha a hiche gal hung um ding dol le alangto gel a gam hon pan alah ding dan u chule achaina a result ahung umdoh ding dan chu giltah a sutna anei u ahi. Ajo a isei ho point nga chu ana velhau hite. Akhatna, Chinese, United States le Taiwan military gap ding ahi. China ten ahung lhung ding kum 2026 masang ngeiya Taiwan buluna ahin nei khah u le United States, China chule Taiwan military sepaite ho abonchauva atoh khah ding gepna anei ding u ahi. Ajeh chu United States lamkai lubuh ana vil nukhah pen United States House Speaker Nancy Pelosi in Taiwan ana vil chunga pat China te hin nasatah a dodalna le asepaiteu thaneina vannoi mu dinga ana pohdoh pan u ana hitai. Hiti ho jeh chun South China Sea gamkai sungsea um ho din kigalginna ana sang lheh in China ten nikhat le gal ahin bol diu chu alou theilou aumsa bangin aumdoh tan ahi. Hiti ho jeh chun The First Battle of the Next War ti a report apeh dungjui u chun hiche gal chu ahung um le United States le Japan in konglen galsat huikong ja a sim chule sepaite sang tampi achan ding u ahi ati. Hiche machanna chun vannoiya United States thaneina global power ahinau chu kum tampi a dinga lhahsamna asohdoh ding ahi. Alangkhat a China ten jong nasatah a manthahna ato ding u ahi ati. Gal kipatna pat hapta thum kah sunga United States sepai 3,200 valin ahinkho achan ding u. Chule China sepaite 10,000 valin jong thina ato diu. Galsat lenna 155 val konglen 138 achan ding u ahi ati. Hitia chu nikho ahung sao be chan a, alangto gel a galmanchah sepai le munpi ho tampi suhset hung hi ding, mi tampin thina ahin toh ding u ahi ati. Anina, China te buluna chu lolhing ding hinam? Hiche donbutna dinga US think tank CSIS ten vel 24 simulation abolnauva China te in Taiwan abulunau hi lolhing jou lou ding ahi. Hinla alangto gel a thina manna sim jou lou alhunsah ding. Hinla achaina le United States le aloi ho gal jou ti chu Taiwan ahuhdoh jou ding u ahi ati. Thumna, gal jouva Taiwan dinmun ding. Hiche gal hi ahung um le Taiwan economy se deh ding ahi. Ajeh chu Chinese sepai ten amasapen a dinga rocket missile hoa Taiwan hatah a agal lon masat ding u. Abana galsat huikong ho mangcha a Taiwan gamsunga mun poimo lai jouse asuhset masat ding u ahi. PLA sepai ten gamlailung lutna dinga pan hatah a alah ding u ahi ati. Hiche jeh a chu Taiwan mipi ten kol phemei vah nitin ngaichat neh le chah thil le lo ho amu jou lou ding u. Twikol gamsung hi akhonna bei banga gepset ding u ahi ati. Achung chona Taiwan sepai te 3500 val in thina ato ding u. Navy konglen, ti chu destroyer ahilou le frigate 26 val twinoija lhumlut ding ahi atina ahi. Gal hi um tei mong mong ding ham? Hiche think tank te in China hin Taiwan abulu tei ding ahi vang atipon ahi. Amabou iham tia China in gal hi ahin bol le alangto gel a dinga manna lentah hiding achaina le China in abidoi lhung jou lou ding ahi ti suidohna ahin, China in gal hi ahin bol teitei ding ahi ti vang ahipoi atina ahi. Iti lamdol a China losap ding ham? Hiche gal hi um ding monga hetna aum le Taiwan akigal gin masat ngai ding ahi. CSIS report dungjuiyin Ukraine gal banga hiche gal hi umlou ding ahi. United States in long range anti-ship missile, Chinese People Liberation Army le Navy ho apheng changa kapphatna thei nengtah anei ngai ding. Chule Taiwan Army hon nikho pachompi khat masanga pat Chinese sepai te anan jou nadiuva kigotna anei ding u ahi. United States in Japan le avela base anei ho ahina bangtah aman thei diu, achung chona nikho sot lou va agangthei pena galmun hi adallut jou diu ngai ding ahi ati. Ukraine gal bang hilouva gal hi ahung kipatna pat sepai hihen galmanchah hijongle Taiwan gamsunga tollut toldoh hung hithei lou ding ahi. United States in Ukraine gamsung galmanchah ho nengtah a Ukraine sepai te a dinga atollut peh bang u hung hijou lou ding ahi. Ajeh chu twikol gam neocha avel jouse hi hiche phat sunga hi China ten hatah a thaneina anei ding u ahi ati. Apatna pat achaina chan ve ho jouse chunga kipa thu kahin phong uvin ahi. Mabana ahoi le aphachom cheh ivetkhom thei kit na dingun channel hi nakithopi vetsahnan share hin bol jingin.